fikih itu luas, pian. Fikih itu luas. Ya, cuma kita tuh ya wajib bijak di dalam memahami masalah fikih. Jangan mencari yang nyamannya aja. Pokoknya bisa selama ada yang nyaman, nyaman aja dipakai. Jangan. Camoh jadinya. Ya. Lawan pulang kita harus ada ilmunya. Janganlah taklid buta, tapi taklid buta lah. Taklid buta, taklid buta tuh kada tahu. Pokoknya jangan cari yang membulihakan aja. Yang membulihakan tuh kita harus tahu siapa. Masa pian handak bebuat ke mobil, ibaratnya kada tahu siapa supirnya. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'asy syan, ya Rafi'asy syan, ya Rafi'asy syani wad daraji. Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan, laisa muhtajan, laisa muhtajan ila suruji. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'asy syan, ya Rafi'asy syan, ya Rafi'asy syani wad daraji. Wa maridin anta aiduhu qad atahu, qad atahu, qad atahu Allahu bil faraji. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'asy syan, ya Rafi'asy syan, ya Rafi'asy syani wad daraji. Fajazakallahu khairal jaza, ya muniral kaun, ya muniral kaun, ya muniral kaun bil balaji. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'asy syan, ya Rafi'asy syan, ya Rafi'asy syani wad daraji. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina husna bi hurmatihim. متنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. عطفة يا جيرة العلم يا رذيل الجود والكرم. نحن جيران بذا الحرم، حرم الإحسان والحسن. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نوينا التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. قال المصنف الإمام الحبيب أحمد بن زين الحبشي في كتابه رسالة الجامعة إلى أن قال، berkata Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi di dalam kitabnya Risalatul Jami'ah masih membahas tentang apa-apa saja yang diharamkan bagi orang yang tidak baudu. Kemarian kita membahas bahwasanya bagi orang yang tidak berudu, maka tidak boleh bagi inya empat perkara. Yang pertama, salat. Kada boleh orang kada baudu salat, maupun salat wajib ataupun salat sunnah. Kalau pang salat wajib aja yang kada boleh, salat sunnah boleh? Tetap kada boleh, walaupun salat sunnah, maupun salat wajib ataupun salat sunnah. Kada boleh. Bahkan bahagian daripada salat pun kada boleh. Seperti sujud syukur. Nah, sujud syukur biasanya manang, ya kalo, gol main bola, anu nah, manandang. Manang misalnya, langsung sujud. Nah, kada boleh. Ya kah? Kada baudu, mun baudu kada masalah. Ini kada baudu seumpamanya. Cuma kebanyakan lah yang kita lihat, cuma banyak aja pang yang bujur. Boleh kada sujud guru jar pas ibaratnya mendapatkan nikmat, boleh aja ngarannya sujud syukur, tapi dengan syarat baudu, menghadap kiblat, menutup aurat. Nah, kalau yang pemain bola tu kaya apa? Nya pian yang tahu, ulun kada tahu. Polisi Abbas kadada pang lah. Nya polisi Abbas yang harat main bola. Oh, bininya ada. Biasanya kalau main bola tuh rajin ya kalo, nyata aurat kelihatan ya kalo. Aurat terbuka. Tahu baudu kadanya. Kiblat kada tahu ampah kiblatnya, boleh ya kalo. Sujud syukur tuh ya baudu. Nang kaya sembahyang jua baudu. Kemudian menutup aurat lawan menghadap kiblat. Kalaunya sujud bebarang haja, itu ngarannya lain sujud syukur. Kada boleh, haram hukumnya. Haram. Nah, sujud seumpamanya wajib inya baudu. Khutbah. Nah, wajib baudu. Wajib baudu khutbah. Kalau pang khatib misalnya, inya kan annal khutbata fiha makanar rak'atain. Khutbah itu menempati dua rakaat, ya kalo. Khutbah tuh itu menempati dua rakaat salat. Kalaunya kita khutbah tapi kadada wudu di dalamnya, maka khutbahnya kada sah. Misalnya pang guru jar, khutbah pertama pas beduduk, kan khutbah tu dua ya kalo. Khutbah pertama lawan khutbah kedua. Pas khutbah, handak khutbah kedua, sekalinya bakantut atau batal wudu saumpamanya, wajib turun. Wajib turun, yang di bawah menggantiakan naik pulang melanjutakan. Melanjutakan rukun khutbah, rukun khutbah tu kan nyaman aja. Ya kah? Alhamdulillah, salawat, ya kah? Wasiat, doa, lawan beraturan, ya kalo. Rukun khutbah nih. Arkanul khutbah. Rukun khutbah. Lanjut, lanjutakan, kalaunya kada baudu, kada sah. Nah, kemudian jadi yang diharamkan bagi orang yang kada baudu, ya kah, salat, entah salat wajib ataupun salat sunnah. Walaupun salat janazah, salat janazah saumpamanya, kada boleh kada baudu. Ulun guru aja ada belajar, boleh jadi salat janazah kada baudu. Ya, itu harus bataklid pulang kita. Bataklid kepada Imam, Allahumma shalli ala sayyid, Imam Sya'bi. Imam Sya'bi. Ya kah? Imam Sya'bi, beliau membolehkan, ya kah? Kada baudu, ya, misalnya orang sudah, mayatnya sudah parak disembahyangakan. Munnya salang baudu pacangan kada sembahyang lagi, kada kawa menyembahyangkan lagi tah. Nah, itu Imam Sya'bi kalau kada salah. Ya, memang fikih itu mun kita mencari membolehkan, ya ada yang membolehkan. Ya ini pang fikih, fikih itu luas, pian. Fikih itu luas. Ya cuma kita tuh ya wajib bijak di dalam memahami masalah fikih. Jangan mencari yang nyamannya aja. Pokoknya bisa selama ada yang nyaman, nyaman aja dipakai, jangan. Camoh jadinya. Ya, lawan pulang kita harus ada ilmunya. Janganlah taklid buta, tapi taklid buta lah. Taklid buta, taklid buta tuh kada tahu. Pokoknya jangan cari yang membolehkan aja aja. Yang membolehkan tuh kita harus tahu siapa. Masa pian handak bebuat ke mobil, ibaratnya kada tahu siapa supirnya. Pokoknya asa sampai aja. Ini sampai aja nih. Supirnya kada tahu. Nah, itu ngarannya taklid buta. Ya kah? Jadi mun kita nih masalah fikih ngini, masalah hukum-hukum fikih ngini kita harus tahu, oh siapa, oh ini yang membolehkan, silahkan pakai. Oh ini kada, ini yang apa namanya kada membolehkan, jangan kita pakai. Jadi kita harus tahu, ya kah, siapa yang membolehkan, jangan taklid buta tadi. Pokoknya guru, buhannya aja, kita mencari yang membolehkan aja. Selama kita kada tahu yang membolehkan, kada boleh kita menggawi. Itu fikih. Kan kebanyakan gitu rajin cari yang membolehkan aja jar. Siapa yang membolehkan dahulu? Ya kalau itu ngarannya taklid buta. Ya kah, taklid buta kada boleh kita. Nah, jadi sembahyang kada boleh lah bagi orang yang kada baudu. Kada boleh sembahyang, haram hukumnya. Maupun salat wajib ataupun salat sunnah atau bahagian daripada salat. Kayak sujud syukur, kada boleh. Ya kah? Kada boleh salat. bagi orang yang kada baudu. Kemudian orang yang kada baudu kada boleh tawaf. Tawaf ini bagi orang yang bahaji ataupun baumroh leh. Datang masuk ke Masjidil Haram itu tawaf. Bukan sholat kada. Memang sholat tahiyatul masjidnya orang yang baumroh atau di Masjidil Haram itu tawaf. Mas tawaf tujuh kali ya kalo. Nah, kada boleh jua tawaf nih mun orang kada baudu. Nah, karena at-tawafu bimanzilati sholah, tawaf itu nang kaya sembahyang, nang kaya sholat. Nah, makanya kada boleh inya tawaf mun kada baudu. Itu yang kedua. Yang ketiga, mashul mushafi, menjapai mushaf, menjapai Quran. Mushaf tu ya Quran. Kada boleh. Kada boleh. Mun kada baudu menjapai Quran kada boleh ngatakan. Anu pang guru jar, Yasin. Kalau buku Yasinnya kada boleh. Kan Yasin Quran. Nah, lain pin batakon misalnya risalah amaliyah. Iya, iyalah risalah amaliyah jua lah. Risalah amaliyah. Nah, itu kan di dalamnya tuh ada Yasin, ada doa mendoa, ada wirid-wirid. Ya kalo risalah amaliyah. Oh, itu kaya apa tuh kisahnya? Nah, dilihat risalah amaliyah tuh banyak Yasinnya kah, banyak Qurannya kah, atau banyak selain Qurannya kah? Kalau banyak selain Qurannya kada masalah kita menjapai. Ya kah? Itu menjapai risalah amaliyahnya ya kalo ada kada apa-apa. Tapi kalau menjapai Yasinnya yang lambaran tulisan Yasinnya tetap kada boleh. Tetap kada boleh. Itu Quran, lambaran Quran. Maksud ulun tuh sebagian risalah amaliyahnya nih nah. Ini misalnya risalah amaliyah saumpamanya. Ya kalo di dalam risalah amaliyah ini ada Yasin, ada Tabarak, ada Waqiah. Ya kalo. Tapi selain Al-Quran banyak jua. Ada doa mendoa, doa sholat satu, doa sholat dua, ya kalo. Doa sholat tiga, empat, lima kalau kada salah. Ada doa arwah, ada doa haul, ada tahlil, ada doa macam-macam ai, ada talqin di situ ada jua. Itu kan lain Quran. Nah, kalau nya menjapai risalah amaliyah, kita menjapai risalah amaliyah kada masalah. Kenapa? Karena di dalam risalah amaliyah itu tabanyak lain Qurannya pada Qurannya. Nah, kalau nya pian membuka risalah amaliyah, kemudian pian membaca Yasin, menjapai lembaran yang tulisan Yasin, itu yang kada boleh. Itu Quran. Ya kalo, paham aja kira-kira lah. Jadi membawa menjapai yang risalah amaliyah itu kada masalah. Ya walaupun di dalamnya ada Al-Quran. Kenapa jadi kada apa-apa? Karena lebih banyak kada Qurannya daripada Qurannya. Lebih banyak selain Qurannya daripada Qurannya boleh. Tapi kalau nya pian membuka risalah amaliyah, kemudian pian japai lembaran yang tulisan Yasin gitu, nah itu yang kada boleh. Kenapa? Karena itu Quran. Kada boleh. Mashul mushafi. Kaya ini pang guru jar saumpamanya. Tulisan Quran, ya, lembaran kertas. Lalu ada lembar, ada tulisan Qurannya. Bismillahirrahmanirrahim itu kan Quran jua. Quran kah lain ya Bismillahirrahmanirrahim itu? Quran. Nah, menjapai Bismillahirrahmanirrahim itu apa hukumnya? Maka Quran. Lihat, yang manulis ni nya baniat manulis ngapa? Amun aku menulis Bismillahirrahmanirrahim, handak kaligrafi banar aja jar. Kan ada kalo tulisan kaligrafi. Nah, banyak ai rajin ya kalo. Nah, kaligrafi yang ada yang berbentuk kayu ya kalo. Kaligrafi kayu nih. Ada yang berbentuk kain. Nah, itu nang kaya apa itu? Apakah itu Quran? Kalaunya Quran, ndak boleh kita menjapai. Lihat siapa yang, apa niat yang panulisnya tadi. Contoh, nang kaya guru mengaji atau guru TK atau guru yang di sekolahan ya kalo. Manulis di papan tulis Bismillahirrahmanirrahim. Si manulis sagan apa? Sagan mengajar, sagan mengajar. Berarti lain Quran. Ya kah? Kada termasuk Quran. Tergantung niatnya. Tapi kalau sidin menulis, napa aja Bismillah, aku menulis Quran. Nah, tu Quran am. Amunnya walaupun tertulis di selembaran kertas, kada boleh kita menjapainya. Nah, kaya itu. Tergantung niatnya pang tadi. Tergantung niatnya. Nah, jadi intinya menjapai Quran kada boleh lah. Menjapai Quran kada boleh bagi orang yang kada baudu. Nah, kada baudu kada boleh menjapai. Menjapai kada boleh ya kalo, kada baudu, harus baudu. Kalaunya kada baudu menjapai Quran, haram hukumnya, berdosa am. Berdosa. Kemudian pulang, kada boleh bagi orang yang baudu adalah hamlul mushaf, membawa. Tadi menjapai lo. Ini pulang kata-katanya membawa. Mun menjapai, menyentuh, ya kalo, ini japai ini nah. Kalaunya membawa, nah, membawa. Nah, jadi orang yang kada baudu kada boleh jua membawa nang kaya ini. Membawa Quran kada boleh. Mun membawa tu gurunya teh menjapai, bujur ai. Ya kah? Membawa, tapi ada jua membawa tu kada menjapai, contoh pian buat dalam tas. Ya kalo, atau misalnya nih Quran nih sudah baandak di dalam tas, kada apa-apa jua kalo lah jar. Aku kada baudu, aku nya batas jua pang jar. Tetap kada boleh. Atau biasanya basisimpun rajin pian ya kalo, basisimpun. Nah, basisimpun. Ada Quran, lalu handak mamindahakan, takutan kalo karena kada baudu, supaya kada terjapai lalu belapik. Nah, ini kada boleh jua. Kada boleh, haram hukumnya. Aku belapik ya, bujur ya, menjapainya kada boleh, tapi membawanya ini kada boleh jua. Kada boleh jua. Han. Jadi kada boleh menjapai, kada boleh membawa, kada boleh. Amun pian belapik tu ngarannya membawa ngarannya ya kalo. Nah, memindahakan jar. Kalau pena ya tadi handak babarasih, ada Quran lalu diambil lapik sagan maalih Quran. Ini kada boleh jua. Itu ngarannya membawa. Kada boleh membawa Quran. Ya kah? Kada boleh. Mun kada baudu, mbah nang kaya apa? Baudu dahulu. Baudu dahulu. Kalaunya kada baudu, haram hukumnya. Kada boleh, badosa ya kalo, badosa. Kalau misalnya kaya ini pang guru jar, ini terperinci lagi pang lah penjelasannya. Di dalam tas tu macam-macam. Karena mungkin mudik ya kalo lah, mudik. Lalu di dalam tas tu selain pakaian ada Qurannya. Di dalam tas dia kalo, jadi dalam tas tu pesan tu ada macam-macamnya, ada baju, ada tapih, Qurannya ada jua. Nah, nang kaya apa? Ngarannya perjalanan jauh nih ya kalo, kada mungkin baudu salawasan. Nah, nang kaya apa ngini kisahnya? Apakah boleh membawa Al-Quran yang di dalam tas tadi? Nah, kalaunya kita niatnya membawa baju, membawa pakaian, kada membawa Quran, boleh. Kalau kita niat, jurang kan membawa ngapa tuh di dalam tas, membawa baju. Maka ada dalam Qurannya. Ada Qurannya, aku tetap ya, aku membawa baju, aku kada membawa Quran, kada masalah. Ini misalnya ya kalo lah. Misalnya dalam perjalanan seumpamanya, lalu dalam tas tuh ada Qurannya. Kan bilanya kada baudu, membawa Quran kada boleh. Nah, tapi kita niatnya kada membawa Quran, aku membawa baju yang di dalam tas ini. Bujur ai ada Quran, tapi aku kada baniat membawa Quran, aku membawa baju. Nah, kada masalah. Aplikasi di handphone. Aplikasi di handphone, aplikasi di handphone itu kada termasuk Quran. Kada termasuk Quran. Itu bahasanya itu bayangan aja. Ya kalo, karena aplikasi itu, apa ya lah, pantulan cahaya ai lah bahasanya. Pantulan cahaya. Kalau Quran tuh kan babiji, nah, balambaran kaya ini ya kalo. Kalau aplikasi di handphone tuh pantulan cahaya aja. Kalaunya aplikasi yang di handphone dipadahkan Quran, berarti kada boleh membawa handphone ke WC. Sama membawa Quran ke dalam WC. Jadi aplikasi yang di dalam handphone itu pantulan cahaya, bukan Quran, bukan. Ya kah? Jadi seumpamanya pian kada baudu, lalu pian membaca Quran yang ada di HP, kada masalah. Kada masalah. Kan kada boleh tadi bila kada baudu membaca Quran, ya kalo, membaca, menjapai Quran, membaca kada masalah ya kalo. Kada boleh bilanya kada baudu itu menjapai Quran, kada boleh. Nah, Kalau misalnya, Bang, manjapai Quran yang ada di aplikasi HP, kada masalah, karena ini bukan Quran. Nah, pian jadi bila membaca Quran, nah, di HP aja kada masalah. Kalaunya pian mengikuti buku Yasin, kada wudu, kada boleh. Kada boleh, haram hukumnya. Tapi kalaunya pian membaca Quran misalnya melewati aplikasi Quran yang ada di HP nih, ya kah? Kada masalah. Kada masalah. Karena bukan Quran. Karena bukan Quran. Ini kada baudu, ya kalo. Boleh. Aplikasi di HP kada masalah. Karena ya aplikasi itu ya aplikasi pang, pantulan cahaya. Bukan mushaf, bukan Quran. Yang masuk Quran tuh nah yang babiji, ya kah, Quran. Itu Quran. Nah, ini yang kada diperbolehkan bagi orang yang kada baudu, ya kalo. Yang kada diperbolehkan bagi orang yang kada baudu. Anu pang guru jar, kakanakan pang jar. Kakanakan. Itu rajin bilanya mengaji itu kada baudu guru ai jar. Kalaunya kakanakan itu kada masalah ngan kakanakan ya kalo, kecuali kakanakan itu sudah balig. Bilanya orang tu balig hanya berlaku yang wajib, haram, sunnah, makruh, mubah. Kalaunya balum balig kada berlaku lawan inya, kada sembahyang kada mambaik, nya balum balig lagi. Amun kaya kita nih yang bejanggut putih ibarat ya, yang sudah balig nih ya kalo, amun kada sembahyang badosa. Menjapai Quran kada baudu badosa. Amun kakanak balum balig kada masalah. Anu pang pulang guru jar. Apa ngarannya, kalaunya pian baisian Quran Al-Zahra tu kan ada kotaknya. Iya kada? Nya kan bilanya nukar Quran Al-Zahra tu ada, ya kotak tu pang sapaket isinya tu Quran, dalail, lawan buku tajwid lah. Nah, itu menjapai ngitu pang, tatap kada boleh. Kada boleh, kotaknya tu kada boleh japai. Kotak Quran, termasuk Quran. Iya kah? Kada boleh. Bahkan ya kalo, apa ngarannya, ada lembaran Quran aja, kada usah Quran sabigian, lembaran Al-Quran tapisah. Nah, itu kada boleh jua kita menjapai. Menjapai, misalnya Al-Quran tu rabit, lalu lembarannya tu tacecer ke mana-mana. Nah, itu kada boleh jua kita menjapai. Kalau pang Quran yang babigi itu nya kada boleh. Lembarannya tu kada boleh jua. Nah, makanya pernah ulun sampaikan ya, kalau jadi Tarim itu bilanya mancucul yang ada Quran, kertas yang ada Qurannya itu kalau masih jadi dabu tuh masih ada tulisannya lagi, kada boleh dijajak tuh. Kada boleh dijajak. Bapak nang kaya apa? Disimbur pakai banyu. Misalnya Al-Quran, Al-Quran ini kada terpakai lagi. Ya, mungkin dimakan rayap. Sudah kada kawa dibaca lagi ibaratnya, lalu dicucul. Nah, imbas dicucul tuh pian, kan dabu tuh masih ada lagi tulisannya. Munnya badabu tuh. Ya kalo, imbas dicucul tuh kan masih ada lagi kelihatan tulisan tuh. Itu disiram pakai banyu supaya hilang tulisannya. Amun di Tarim tuh limbas disiram dikubur. Nah, saking ta'zimnya, mamuliakannya lawan Al-Quran, karena kada boleh. Kalau mun memondok tuh ya kalau ada tafsir, tafsir. Mau memondok tuh ada tafsir, belajar ilmu tafsir. Itu tafsir tuh kalau nya Jalalain tuh nyata sudah. Tafsir Jalalain tuh terbanyak tafsirnya pada Qurannya. Tapi beda dengan tafsir Ibn Abbas. Ini bubuhan pondok ja tahu ya kalau tafsir Ibn Abbas itu kalau kada salah lebih banyak Qurannya pada tafsirnya. Intinya bilanya di dalam satu buku itu terbanyak ibaratnya selain Quran daripada Qurannya, boleh membawa. Itu dikatakan bukan Quran. Boleh membawa. Nah, kemudian pulang, ini yang bagi orang yang kada baudu ya kalo. Kemudian pulang diharamkan bagi orang yang haid atau yang junub ya kah? Yang junub ataupun orang yang haid itu ada enam. Yang pertama adalah sama sembahyang. Kada boleh orang haid sembahyang. Orang junub sembahyang kada boleh. Tawaf kada boleh jua. Ya kah? Kada baudu jua kada boleh. Manjapai Quran kada boleh jua. Kemudian pulang membawa Quran kada boleh. Orang junub, orang haid kada boleh. Kemudian pulang yang kelima, qiraatul Quran. Nah, orang junub, orang haid kada boleh membaca Quran. Membaca Quran kada boleh. Kalau orang kada baudu kada apa-apa membaca Quran kalo. Kada baudu kada apa-apa ai membaca Quran. Tapi kalaunya orang haid, nah kada boleh membaca Quran. Anu pang guru jar. Berarti makan tu kada boleh babismillah jar orang-orang haid lah jar. Kan bismillah ketika makan tu kan niatnya jikir. Adalah pian handak makan tu bismillah tu handak baca Quran? Pian handak makan tu bismillah tu niat membaca bismillah tu bajikir kah? Membaca Quran kah? Bismillahir, kadada ya kalo. Maancang-ancang kadada. Makan babismillah kenapa? Bajikir supaya kada taumpati syaitan. Kan hadisnya nang kaya itu. Barang siapa yang makan walam yadzkurismallah, tapi inya kada ingat, kada membaca bismillah, maka inya makan tu lawan syaitan. Syaitan umpat jua makan di situ. Nah, ya makanan tu kada ada berkah tu. Amun kanyang jua ya kalo, amun kanyang jua ya awak tu koler baamaliyah. Koler baamaliyah, koler baibadah, koler. Kenapa? Inya makanan yang di parutnya tu taumpat lawan makanan syaitan. Nah, bismillah. Kada boleh ya. Jadi kada boleh bagi orang haid atau bagi orang junub membaca Quran. Ini membaca Quran lah. Kada boleh. Bapa kaya apa guru jar? Apa ngarannya, bisi rutinitas. Ulun ni bilanya subuh itu membaca Yasin. Rutinitas nih. Atau misalnya ulun ni bisi hafalan, hafal surah Yasin. Nah, boleh kada? Nah, kalau nya amunnya maulangi hafalan kada masalah. Maulangi hafalan ngarannya ya kalo. Karena kan Quran ni pian bila saminggu bila kada, kan lumayan nih haid nih. Saminggu paling, ya saminggu normalnya nih. Kada taulangi hafalan hilang. Nah, kalau nya orang hafal Quran seumpamanya ada rutinitas inya maulang-ulang Quran kada masalah, maulangi Quran murojaah kada masalah. Nah, jadi kada boleh membaca Quran bagi orang yang haid. Wiritan misalnya ada, ulun guru aja tiap hari ada pang wiritan. Wiritan membaca Qul huwallahu ahad 1000 kali. Kalau nya wiritan kada masalah, wiritan. Lain pian baistilah membaca Quran. Nah, membaca kan wiritan tuh beda. Wiritan, wiritan tuh amaliyah rutinitas ya kalo. Nah, kaya pian misalnya sebelum guring membaca Fatihah ampat mintu lah. Fatihah ampat ditiupakan ke tangan, dipusutakan ke seluruh tubuh. Tuh Fatihah ampat tuh Quran kah lain kah? Quran. Nah, rahatan haid boleh kada membaca ngitu? Kalau nya pian niat, nah aku nah membaca Fatihah ampat nih untuk bajikir supaya dipelihara, dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada santet, itu lah. Nah, lalu dikusayakan ke awak. Ini lain Quran ngarannya. Artinya pian kada membaca Quran, pian bajikir membaca Fatihah ampat tuh. Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum guring. Itu kan Quran. Nah, boleh kada haid membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali? Boleh, kenapa? Karena niatnya kada membaca Quran, niatnya bajikir, bawiritan, badoa sebelum guring, amaliyah sebelum guring. Wiritan tadi, amaliyah sebelum guring, rutinitasnya nah itu. Lain misalnya nah, aku membaca Al-Fatihah nih jar, membaca Quran. Baniat membaca Quran inya. Bismillahirrahman. Inya kan beda orang bawiritan tuh bacaan lawan bacaan Quran. Kalau bacaan Quran tuh nah batartil bahasa kitanya ya kalo, panjang handapnya diperhatikan. Tapi kalau baca wirid tuh kada diperhatikan panjang handapnya. Ya kalo baca wirid tuh. Baca wirid tuh kada terperhatiakan. Panjang handapnya tuh. Kaya pian tuh ya kalo, bilanya handak guring tuh, membaca Fatihah ampat tuh balagu kah atau baca biasa aja? Biasa aja ya kalo. Inya niatnya bajikir. Coba pian baistilah nih. Nah, buka Quran, pas membaca Fatihah ampat handak batamat, itu batartil kah, balagu kah, atau pian baca nang kaya sama kah bacaannya lawan katika handak guring? Kada sama ya kalo. Nah, nya membaca, niatnya membaca Quran. Lain, ya kah? Lain, lagunya aja lain. Nah, kalaunya wiritan kada masalah, bajikir kada masalah. Nah, baca Quran bagi orang yang haid ataupun orang yang junub. Kemudian pulang, kada boleh bagi orang yang haid. Oh, bukan anam ya, kalo ada 10 bagi orang yang haid kada boleh. Yang ke berapa nih? Keenam. Yang ketujuh. Yang ketujuh adalah puasa. Tujuh jua ya kalo bagi orang yang haid nih. Apa tadi yang pertama sholat ya kalo, kemudian tawaf, kemudian menjapai Quran, tiga dah. Yang keempat membawa Quran, yang kelima apa tadi? Membaca Quran lah. Yang kelima membaca Quran. Yang keenam apa julun tadi? Puasa. Ya kah? Puasa dah boleh orang haid. Ya kah? Orang haid puasa kada boleh. Misalnya, Bang, misalnya nih, inya nih haid. Sakalinya sebelum imsak, sebelum imsak sakalinya barasih. Tarputus darah nih, wajibnya puasa. Sebelum imsak. Beberapa menit lagi imsak. Ah, nenek wajib pamnya puasa. Ulun guru kada basahur jar. Sahur tu kan sunnah. Sahur tu sunnah, yang penting niatnya, pasang niat dah ai. Nah, jadi kada boleh puasa ya kalo orang haid. Kemudian pulang al-lubus fil masjid. Kada boleh jua badiam di masjid orang haid. Nah, semalam batakon ya kalo, ada batakon. Apa takon semalam lah? Oh iya. Bolehlah guru jar, hadir pengajian bagi orang haid di masjid. Ya kalo, hadir pengajian bagi perempuan yang haid di dalam masjid. Kalaunya di dalam masjid, nyata kada boleh. Nah, ini apa namanya, sepakat empat mazhab. Sepakat empat mazhab mengatakan haram bagi orang yang, nyatanya babinian pang. Haram bagi perempuan yang haid itu badiam di masjid. Ya kah? Nah, pertanyaannya pulang, misalnya pang di teras masjid, guru jar. Nah, di teras masjid. Nah, lihat dulu siap yang membangun itu niatnya membangun teras tuh apakah termasuk masjid atau kada? Kalaunya di halaman masjid kada masalah. Kada masalah. Kalau di halaman masjid kada masalah. Jadi kalaunya pian misalnya haid, jangan masuk masjid. Ya kan, jangan masuk masjid. Di pelatarannya tuh kan, kamu kada tahu pelataran tuh niat orang membangun masjid tuh apakah pelataran tuh termasuk masjid atau kada, kada tahu. Yang nyata tuh di dalamnya tuh masjid dahulu. Pelatarannya wallahu alam, ya kan, tergantung niat yang membangun aja lagi. Niat yang menyumbang aja, jar ini masjid, masjid. Tapi kalaunya halaman nang kaya pauduan tuh ya kalo kada masalah. Kada masalah situ pian. Tapi kalau ke dalam masjid, nah itu am. Oh kada jar tukang ulah masjid nih. Pelatarannya tuh lain masjidnya, masjid tuh di dalam aja. Ya kah? Pelataran ini lain, masjid lain. Nah, berarti boleh badiam di pelataran tuh. Pelataran lah sambatnya lah. Teras. Ya kalo teras. Pon. Halaman masjid ya, berarti ya, Pak? Halaman kan lain. Masjid yang dimaksud masjid nih apa ya lah? Ya, bangunan lah, bangunan dibangun sagan masjid, sagan orang baibadah. Nah, kalau teras, ya tergantung orang yang membangun. Bisa jua jurang nih, nih kada anunya jar, apa ngarannya, pelataran aja jar. Modelnya tuh ya kalau pelatarannya aja bisa jua. Sagan orang beristirahat ya kalau, bisa jua. Kada termasuk masjid berarti. Ngaran masjid ini di dalam aja misalnya. Ya cuma kembali kepada orang yang membangun. Kita kada tahu ya kalau yang membangun masjid apa, siapa, apakah ini termasuk masjid atau kayak apa. Kalau termasuk masjid berarti kada boleh. Nah, bujur langgar. Untung pian sambat tadi. Kalau langgar itu bukan masjid. Langgar atau musola itu bukan masjid, kada masalah pian masuk. Kada masalah. Langgar atau musola itu bukan termasuk masjid. Yang dimaksud di sini masjid aja. Beda kah guru aja langgar musola? Beda. Musola itu tempat sembahyang. Masjid itu apa ya lah? Masjid itu masjid pang, ya kah? Masjid. Masjid itu masuk sembahyang jua guru aja. Ya taganal ya kalau lah. Masjid itu bilanya masjid itu bajumatan ya kalau. Nah, bila langgar itu kan kada bajumatan kada. Kalau kada salah lah, kalau kada salah. Cuma kada tahu ada ke sini orang Madura. Ujar orang Madura tuh jar rumah tuh ada musolanya aja. Sini ada orang Madura lah. Pasang tuh orang, oh, pasang tuh Jawa. Iya kada? Ujar, ujar, ujar. Ya dalam rumah tuh ada musolanya kalau. Depannya lah. Depan rumah lah. Oke itulah. Nah, oh lain yang di dalam rumah kada lah. Oh di depannya lah orang Madura tuh lah. Oh. Polisi apa sama Madura kah? Hanya ada dangaran aja pang lah, kada bisa jua ke Madura. Ujar tuh jar kayak itu jar. Jadi setiap rumah tuh jar di Madura tuh ada musolanya jar. Dikira di dalam, hanya di muka lah. Diulah. Ya musola itu kada masalah, musola itu kan musola. Lain masjid, nya beda musola lawan masjid. Nah, kalau musola pengajian buhan babinian yang haid kada masalah masuk, kada apa-apa. Kalau masjid nah kada boleh ham. Kada boleh masjid. Ini jelas dia kalau mana masjid mana musola. Kayak At-Taubah ini kan masjid. Nah kayak Nor Aida kah apa? Belakang tuh. Langgar Nor Aida lah. Nah, itu kan musola, langgar. Itu kada apa-apa masuk. Nah, kalau masjid nih ya pengajian babinian haid di luar ai. Ya kah? Amunnya pelataran bukan termasuk masjid kada apa-apa di pelataran. Kada apa-apa. Ini sepakat empat mazhab pang lah. Kalau pang ulun guru aja, ada aja guru memadahkan nang kayak itu, nah kada tahu am ulun. Tahu aja, cuma itu pendapat yang ngalih aja lah. Alasannya jar, alasannya ulun ada yang membaca kitabnya jua. Cuma kan ulun kan yang meambil nih yang mana yang paling kuat pendapatnya. Alasannya kenapa jadi boleh? Karena wahini ada soptek jar. Lalu boleh ke masjid. Bujur ya bahari itu, bahari itu ibaratnya kada boleh babinian masuk masjid kalau pena bahasanya itu tambus ya kalau. Ya kada apa-apa ya bapandir nang kayak ini ya kalau, ada apa-apa ya. Hukum menetes. Kalau pena ya kayak itu pang marigati masjid. Dahulu ya kalau kada ada soptek, wahini ada soptek ya lalu boleh aja ke masjid. Nah, ini apa ya lah? Ya pendapatnya itu ya bisa kada ya bisa dikatakan doif ya menurut kada. Kalau sepakat empat mazhab, Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Hanafi, kada boleh babinian yang haid masuk masjid, kada boleh, titik sudah. Kalau ya ada mendengar nih, alasannya itu tuh deh kayak babinian wahini basoptek dia. Ya kita mah ambil baapik aja ya kalau kada batas salah. Kada boleh aja duduk di luar kada apa-apa. Bukan melarang ke majelis ya kalau itu guru kada usah turun aja kami ke majelis. Turun aja cuma di luar. Di luar mendengarkan kan nyaring aja. Ya kah, mek masjid tuh. Jadi kalau nya masjid ya kalau, kalau musola kada masalah. Nah, ingatakan musola kada apa-apa pian, ingatakan. Bilanya musola, ayo ha masuk situ kada apa-apa ai. Kalaunya masjid, nah kada boleh masuk ke dalam. Ke dalam masjidnya kada boleh. Nah, jadi kada boleh bagi orang yang haid al-lubtsu fil masjid, masuk ke dalam masjid kada boleh. Kemudian kada boleh jua bagi perempuan yang haid adalah at-tolak. Nah, talak kada boleh. Ya kah? Kada boleh seorang suami tatkala babinian itu haid mantalak, kada boleh. Kada boleh ya kalo, hukumnya haram, tapi jatuh. Misal ya kalo bini haid, ikam kutalak, memang lebih binian tuh bilanya haid tuh kan emosinya kada terkontrol ya kalo, makanya kada dianjurkan oleh syariat manalak bini tuh rahatan haid. Ya kah, kada boleh, haram hukumnya, haram hukumnya. Tapi jatuh. Kalau pang kada sah, tetap jatuh, tapi haram. Artinya berdosa. Berdosa. Itu kalau kada salah talak bid'i ngarannya. Kemudian pulang, diharamkan bagi orang yang haid adalah istimta wal mubasyarah bima baina surrah wa rukbah. Bakumpul lawan laki, kada boleh. Ya kah? Ya, paham aja pian bahasa bakumpul tu ya kalo. Masih dijelasakan. Pokoknya kada boleh, mulai pusat sampai lintuhut kada boleh. Nah, itu kada boleh. Ya, disensor, sensor. Banyak yang kekanakan ya kalo. Nah, kemudian, oh, habisnya sudah lah. Oh ya, kemarin tuh ada, ini ada betakon kah? Kemarin tuh ada menakoni masalah kaputihan. Apakah kaputihan itu memang ya kalo di dalam kitab tuh ada namanya istilah rutubatul faraj. Sesuatu yang keluar, sesuatu yang basah yang keluar daripada ampun babinian. Nah, ini kaputihan termasuk tuh. Kaputihan itu membatalkan wudu. Membatalkan wudu. Bapak nang kaya apa? Jadi bilanya kaputihan, basuh dahulu hanyar bawudu. Basuh dahulu hanyar bawudu, hanyar sembahyang. Nah, hanyar sembahyang. Karena kan sesuatu yang keluar daripada dua jalan, ya kalo, yang di muka ataupun yang di belakang, itu membatalkan wudu, ya kalo. Terkecuali mani, nah termasuk kaputihan. Kaputihan ini kan yang keluar daripada yang di hadapan. Nah, bila bawudu keluar kaputihan batal. Kalaunya pang guru misalnya kaputihannya ini kada ampih-ampih. Nah, ini seperti kasusnya seperti salisil baul. Apa basambatnya lah? Beser kah apa? Yang urang kada tiis bakamih itu napa samto? Inya kan ada kan yang keluar terus yang nauzubillah, biasanya kan ada kaya itu tuh nah. Urang bisi penyakit kada tiis bakamih tuh nah, keluar terus. Ada nang kaya itu. Nah, ini kaya apa cara sholatnya? Dibasuh, bas dibasuh, bawudu, langsung sholat. Jangan ada jeda. Dan sholatnya itu sekali aja. Mun kita nih kan, alhamdulillah yang sehat wal afiat nih ya kalo. Berarti sekali bawudu sampai lima waktu kawa kita sembahyang. Asa jangan guring, asa jangan batal aja. Tapi mun urang yang beisian yang ya musibah nang kaya itu, musibah sambatannya lah. Yang keluar terus tuh nah. Ya basuh, ya disumpali aja lagi ya kalo. Pakai Softex bahasanya tuh nah. Bawudu langsung sembahyang aja lagi. Munnya keluar tarus, tapi munnya wayah-wayah aja ya kalo, tinggal basuh, bawudu aja lagi. Basuh, bawudu, sembahyang aja lagi. Nah, seperti itu. Ada lagi tatakunan? Lunas dah hutang ya kalo? Nya tatakunannya malam itu malam tuh. Inggih. Kalau ada kita punya tato di awak, di tangan, atau sulam alis, atau sulam apa, Tato nih kah? Tato. Tato nih sambatnya apa ya lah? Menghalangi air masuk ke kulit lah ya. Menghalangi lah. Tapi kalau sudah telanjur ya kada kawa ai, bodoh aja. Sudah telanjur. Mau sudah telanjur ibaratnya. Sudah telanjur ibaratnya batato, nah ibaratnya kaya apa, kada kawa ai. Kada tahu. Bodoh aja kada apa-apa ai. Bapak kaya apa guru mahilang, wajib kada dihilangakan amunnya kada memudoratakan inya. Mun pacang dihilangakan ibaratnya memudoratakan lawan inya, nah ini kada dianjurkan pulang. Ya kamu sudah telanjur tuh kada apa-apa ai. Jadi kada masalah ai. Untung jua mau sumbahyang lah. Batato tapi mau sumbahyang, daripada kada batato kada basambahyangan. Pulang nih. Ya kada masalah kalau saya bahasanya kada masalah. Sama aja jua. Kada masalah. Sudah telanjur ya kalau, cuma jangan diulah-ulah, sudah tahu. Ya. Itu kan sesuatu yang mengingkari ciptaan Tuhan, nah ibaratnya kalau kada boleh. Kada boleh. Cuma mun sudah telanjur tuh kada kawa ai dah ai. Baudu ai lagi, kada masalah. Ada lagi al-wasamah, ya kah? Masalah tato. Ada lagi? Inggih. Tuh nah dijulungi urang. Oh, beistilah lah. Mun supan diwakilakan. Nah, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Guru mau bertanya, kalau kita perempuan lagi datang bulan, bolehkah membaca sholawat burdah? Tapi di dalam sholawat burdah itu bukunya ada Yasin, ada Tabarak, ada Waqiah. Boleh apa tidak? Terima kasih. Kalaunya membaca, ya kah, selain Quran kada masalah. Ya kah, datang bulan ya kalau. Nah, datang bulan kalaunya membaca selain Quran kada masalah. Entah itu salawat, itu kan lain Quran. Istighfar lain Quran. Zikir-zikir yang lain, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin jar Habib Umar samalam tu, itu kan lain Quran. Kemudian pulang, ya pokoknya selain Al-Quran kada masalah. Nah, kalau misalnya membaca Quran rahatan haid, secara garis besarnya kada boleh. Kalaunya membaca Quran. Nah, lain halnya pian misalnya ada wiritan dan hafal, misalnya pian Yasin hafal walaupun kada bebuku. Kalaunya kita kan orang haid kan kada boleh menjapai Quran. Menjapai kada boleh, menyentuh kada, menjapai kada boleh, membawa kada boleh, membaca kada boleh. Orang haid, ya kalo, menjapai kada boleh, membawa kada boleh, membaca kada boleh bagi orang haid. Tapi misalnya pian misalnya ada rutinitas setiap hari itu, setiap pagi baca Yasin, hafal pian nih, nah kada apa-apa ai. Bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, kada apa-apa ai. Nah, artinya pian niatnya tuh maulangi hafalan, ya kah, atau beisian wiritan, wiritan hari-hari ya. Jadi dulu jar ulun tadi sebagai contoh ja, misalnya pian sebelum guring tuh membaca Fatihah ampat sebelum guring tuh, ya kalo, sebelum guring baca Fatihah ampat, tiupakan ke telapak tangan, lalu pian pusutakan ke seluruh badan. Itu kan Fatihah ampat tuh kan Quran. Tapi pian ketika handak guring itu kada membaca Quran, handak bajikir supaya dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat bacaan yang dibaca tadi. Nah, ini penjagaan, ya kah, jikir ngarannya, amaliyah, lain bacaan Quran. Kalau orang baca Quran itu kan baistilah mambil Quran, ya kalo? Nah, baistilah niatnya nih. Berarti muzaraah boleh lah. Pon. Muzaraah boleh berarti. Menghafal. Menghafal kada masalah. Kalau pakai aplikasi. Kalau pakai aplikasi, hadang. Ini haid kah atau orang yang kada baudu? Yang haid. Kalau haid membaca, oh, membaca Quran haid lah, pakai aplikasi. Menghafal kan. Oh, menghafal kada masalah. Dia pakai aplikasi. Aplikasi inggih, karena aplikasi bukan termasuk Quran. Menghafal kada masalah. Menghafal Quran. Menghafal, mengulangi hafalan, penjagaan. Tiga, menghafal Quran, murojaah, maulangi hafalan, ya kah? Kemudian litahafuz, untuk menjaga diri, penjagaan diri. Nah, kayak Bismillahirrahmanirrahim 21 kali kan, supaya dijaga, diamankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kalo. Nah, itu kan Quran jua, tapi niatnya supaya dijaga oleh Allah dengan berkat Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu penjagaan. Lawan apa tadi? Menghafal, murajaah, lawan menghafal sama aja, menjaga diri lawan bajikir. Nah, niatnya jikir. Nah, jikir. Niatnya bajikir. Nah, kada masalah. Boleh, boleh banar. Boleh aja. Apalagi Burdah ini dibaca, hai, kada apa-apa ai. 10 kali membaca Burdah, tapi kada apa-apa ai. Ada lagi? Amin. Kawan Amin tuh nah, rajin. Apa takunakan? Siapa rajin matakun jadi, Jin? Misalnya habis wudhu, muntah, apakah batal? Muntah. Oh, muntah. Oh ya. Tatkala orang ni baudu, kemudian muntah, apakah membatalkan wudu? Muntah itu bukan sesuatu yang keluar daripada dua jalan, ya kalo, muka dan di depan. Kemudian ini kada membatalkan wudu, ya kah? Cuma disunahkan dan dianjurkan inya membasuh. Membasuh aja. Jadi wudu kada diulangi, kada, basuh, selesai. Nah, kayak pian misalnya handak ke masjid, sakalinya tajajak tahi ayam. Ke masjid nih, padahal di rumah sudah baudu. Tajajak tahi. Apakah pian maulangi wudu? Kada. Kada batal wudu. Cuma pian cukup membersihkan kotoran atau najis yang pian jajak tadi aja. Selesai. Ya kah? Nah. Ada lagi? Muntah. Ini dua. Dua, gratis satu. Iqra itu termasuk lembaran Quran juga lah, walaupun Iqra itu apa, ayat Al-Qurannya itu putus-putus. Itu yang pertama. Itu yang kedua, asatidzah yang menjagakan hafalan kekanakan rajin itu kayak apa? Maksudnya guru ngaji tapi yang binian walaupun haid atau kada wudu misalnya. Kalau Iqra itu kada termasuk Quran. Kada termasuk Quran, ya kalo. Karena orang menulis Iqra itu yang menulis Iqra, bukan nulis Quran. Ya kah? Ya wal Iqra tuh hadang. Iqra. Iqra tuh ada ayat-ayat pendeknya lah. Nang kayak Wadduha, penggalan-penggalan jauh, berarti kada termasuk berarti. Berarti kada termasuk Quran berarti. Lawan banyak-banyak yang lain Quran huruf-huruf biasa aja, huruf hijaiyah aja. Ya kah, itu kada termasuk Quran. Adapun orang yang mengajarkannya, ya itu kan mengajarkan. Yang penting inya kada menjapai Quran, kada masalah. Ustazahnya misalnya haid, ya lah, lalu inya mengajarkan, selama inya kada menyentuh Quran, kada masalah. Ya kah, mengajar kan kada boleh itu menyentuh Quran. Adapun mengajar, inya niatnya mengajar, misalnya inya membaca Bismillah, tapi niatnya mengajar kada masalah. Ya kah, niatnya mengajar kada masalah. Kada baistilah membaca Quran dah. Inya kan kelihatan aja niatnya baistilah membaca. Paham aja pian? Pian handak makan, masa pian niat pian membaca Quran, handak makan Bismillahirrahmanirrahim. Makan ya kalo, Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa babismillah ikam membaca Quran kah? Kada, aku handak ingat lawan Tuhan. Nah, makanya Bismillahirrahmanirrahim. Padahal Bismillahirrahmanirrahim itu masuk Quran. Tapi niatnya inya membaca Bismillah, kada membaca Quran. Niatnya bajikir. Handak guring, tamintu ja ya kalo. Bismillahirrahmanirrahim 21 kali, Fatihah ampat. Kenapa ikam jadi membaca itu? Maka Quran ikam, maka ikam haid. Aku kada membaca Quran, aku handak bajikir supaya dijaga oleh Allah. Baca Yasin misalnya, Yasin wal Qur'anil Hakim. Kenapa ikam jadi membaca Quran? Aku ini amaliyah rutin. Aku handak murajaah. Murajaah, maulangi hafalan. Karena bilanya ku kada tabaca Yasin, sehari ini kada ingat. Bisa ada hilang hafalan Yasinnya. Ini ngarannya ada masalah. Nah, itu. Ada lagi? Amin. Dua kali ini berdarah. Iya. Imbah tuh darahnya tuh kena baju, sah lah sembahyang kita tuh? Rahatan sambahyang. Inggih, keluaran darah misalkan yang luka. Kalau rahatan sambahyang kada masalah. Lain halnya di luar sambahyang. Di luar sambahyang misalnya badarah, baju ni sudah nyata-nyata najis, bakas darah, dibawanya sembahyang, nah ini kada sah am. Karena di antara syarat sah sembahyang, awak suci, pakaian suci, tempat suci. Awak suci, baudu, paham aja pian, terbebas daripada hadas besar dan hadas kecil, baudu maksudnya. Kemudian pulang pakaian suci, ya, baju yang dipakai suci, tempat suci. Nah, tapi kalau misalnya mendatang arid, bahasanya kada masalah. Apalagi darahnya itu sedikit, kada masalah. Contoh misalnya, pian sembahyang saumpamanya lah, gigi pian ni badarah. Kan terkadang tuh kaya kalo gigi ni kaluaran darah waktu sembahyang sampai. Sudah jua nah dibuangnya nih. Tapi tetap kaluar terus darahnya nah di gigi nih. Kada apa-apa, bawa aja sembahyang. Ya kah? Karena yang penting darah yang kita bawa tuh bukan darah di luar sembahyang, kada. Kan diludah dulu, pak diludah ya Allah, hanya Allahu Akbar, kaluar inya, ini kada masalah. Kada masalah, apalagi sedikit. Ya kah? Kada masalah. Ada lagi? Atau ampihan kah sudah kita? Sudah ya lah. Lewat dah. Ada kah Pak Samto? Belum turun ilhamnya Pak Samto lah. Kita lanjutakan malam Jumat kaina pulang ya Allah. Tunggal dikitan kena ada aja pulang ya Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi sekali lagi, masalah babinian haid yang masuk ke dalam masjid tadi ya lo, itu empat mazhab itu kada boleh. Kalau pang pian misalnya pian ada mendengar ada pendapat yang guru anu tuh guru ai boleh aja, alasan apa jar? Inya makai Softex. Kan ada nang kaya itu. Memang ada kitabnya, cuma yang paling kuat, pendapat yang paling kuat, empat mazhab ini kada boleh babinian yang haid masuk ke dalam masjid. Nah itu, kalaunya di halaman kada masalah. Kalau pelataran masjid pang, lihat yang membangun. Kalaunya pelataran masjid tuh dibangun sagan masjid jua, sama aja di luar di dalam, tiap masjid jua. Nah, berarti kada boleh di pelataran. Wallahu a'lam. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. دعوني، دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني فعذلي حرام، ولا تعذلوني فعذلي حرام. اللهم صل وسلم.